ijay ili Narbacana ket sumangsangumat iti kaso deti suspect kang Ronan Matena iti panagikot iti paltog ken illegal droga no sa dino nga deti suspect may bilang akas regional target iti kopla na Coco Melon nga deti kitiktawan ta patapulo ket 5 na sumaan nga taga ili Narbacana babayan iti Narbacan Municipal Police Station nang idaulo ta operasyon ti PIDEA ISPO iti biyang iti Regional Intelligence Unit 1 ken iti kakadwada kaming ti kapulisana ang ganamaten iti biyang iti Ilocos Maritime Police Station ket dito nga nangisayang katda ti operasyon no sa dino nga deti asset iti biyang ti kapulisan iso tinagserbi nga buyer dati mismo maatap Shabu kaya di na ginawat na dagitoy ket go signal dagos dagiti biyang ti kapulisan dinapot na dati suspect no sa dino nga naalakin kuana akas kay ramanan maten tinakapkapan dati ket umababot more or less 2 gramo iti matap Shabu when no 13,600 pesos may isang naikarga iti may isang small pieces heat seal transparent plastic sachet ken kastapay mo naalakin kuana iti may isang unit iti revolver caliber 22 daytoy ket awan iti serial number na may isang 1,000 peso bill inem nga piraso iti Xerox copy wenno kopya iti 1,000 peso bill may isang piraso iti plastic elongated plastic container duha nga improvised needle may isang transparent plastic sachet upat nga open transparent plastic sachet may isang plastic sachet daytoy ket alleged nga shabu residue may isang red straw improvised scope nga sumitira natin ang pagsusok ken may isa nga leather brown wallet dito napasamak inventaryo ket ken panakamarka dagiti ebidensya ken drug evidence ket matangan dagiti presensya kang ro namiten dagiti nagserbi nga dagiti ket witnesses nga requirement iti biyang ti kapulisan in front iti body worn cameras nagdama at dapay lang isunod ti pagbaludan iti Narbacan Municipal Police Station para ta kapigsan na radyo de Locanja DWRS Komando Kabaranggan Komando 22 Albert Dofredo.